Ripengrang, ian Urpot bil. Hello, ripengrang, sakantikon ia angni gitalgipa video-na, na·songna anga mingsa video-ko jotton ka·e ra·baha. Ia maia, Urpot bilko anga drone shot ra·a aro. Video-kode anga skangon ia drone shot ra·e rona, da·o anga noksi baimung na·songna anga video-ni mung ia songni bimungko aganenga aro mo. Ia Urpot bilko anga gimikkan cover ka·a aro Urpot bilkoba ka·a aro maia, singade nao agana iarangkoba na·song video-ko bonenge nibo mo. Video-ko nimung namnika ong·ode na·song like, comment, share ka·bo aro subscribe ka·bo, angna bang·a dakchakbo. Aro na·songni songoba indake dakgipa video tarina nanga ong·ode, comment box-o likkibo na·songni songni bimungko, anga ianimung na·songni songo video tarina anga jotton ka·gen mo. Hai, dakode joljol. Ripengrang, singa Urpot bilo re·baimanaha, re·baimanimung ia drone shot ra·na singa start ka·jok aro mo. Ripeng baksa re·baa singa sakgni, iarang Urpot bil, iarang. Iade kama kamao singa drone-ko fly ka·enga aro mo, kama gita ra·enga. Aro iano manderang dongenga, iano donga, ia nibo. Ianoni uano chongipa nok donga aro mo, unona re·anggen manderang donga. Sakpako sotbonga dake, ia chongipa nok donga aro mo, iarang manderang dongenga. Ianoni, ia nibo. Sona sona nok tarie dona aro mo, ia nibo. Ianoni re·ange uano chongipa nok donga aro mo. Iachiba si, uachiba si aro mo, maungba dongja aro mo. Unorang manderang dongenga. Aro ia iangenga aro mo, iarang. Baita salode kamaide ong·ade ong·a mo. Da·alde dakpile mandeba bang·ade bang·ja. Maiba puja ong·engani gimin, Diwali puja ong·enga. Uni gimin manderangba bang·ade bang·ja. Bang·a bang·gija indaken dongenga aro mo. Singaba rona re·anga. Aro ripeng baksa sakgni re·anga aro. Da·o bisong bye bye on·amung, iarangde maiba focus ong·jajok aro mo, ia drone-de uncha silao donga aro mo, kosako dongenga uni gimin. Bisongni bye bye tata on·giparangkode, iarangkode nikjajok aro bang·a name dake, ia nibo. Ia sona sona dake nok tarie donga, bang·pret tarie dona, indake dakgipade bang·pret donga. Iahan ong·ja aro mo, aro dongenga, manderangde dongja, ia nibo. Ia noko re·angenga bisong, ia noko. Ia na·song nikengaba ia rona, ia gita ramaona ia nibo. Ianoni, ianona nokona rama. Iano manderang re·ange donga. Sakpako sotbonga dake. Ia area-ko ra·a aro mo. Urpot bil area-ko anga cover ka·a aro mo, ia nibo. Uachide a·brirang nikenga. Iade a·bria bulbula ma maian. Angaba name dake agana man·jaenga. Bulbula a·bri ma maian. Idea-ode iade bulbula a·bri ong·na nanga. Angaba name dake agana man·ja aro mo. Ripengrang na·song ma·sia ong·ode mo, comment-o aganbo. Ia ong·ama ong·ja bulbula a·bri ong·ama ong·ja. Ia nibo. A·brirangba sile nikenga nikade. Ia nibo iachi a·brirang. Ia nibo, iachi nibo, nibo ia. Iachide maiba ia, maiba uncha salni maiba, sunlight-ni maiba light ibani gimin aro uncha maiba camera-ni bright uncha ong·jajok aro mo, uncha andala dake indake ong·a aro mo. Ia nibo ia rama gitan singa re·badi ibamung ia rama gitan bike-ko iba singa. Sona dake ia agia gita napa aro mo, agia gita indake napa aro ia. Nori bemena ia. Ia aro gisa ia rama nikenga. Ia Goalparachi iangna man·a. Uachiba, ua gitaba iangna man·a, ia gitaba iangna man·a aro mo. Rama ge·gni gitaba iangna man·enga. Ramade donga mo. Dala, Urpot bilde dala aro mo. Sonade ong·ade ong·ja aro mo. Ia nibo. Dala ong·de.